Witamy. Would you like to say something, Iwan? Witam Państwa bardzo serdecznie na wykładzie bądź samolubny, bądź hojny. Dzisiaj przyleciał do nas Nipun. Myślę, że Państwo też czytali troszkę o nim, jest niezwykłym człowiekiem. Był doradcą prezydenta Obamy do spraw dobroczynności, jest na cały etat wolontariuszem i zapraszamy do posłuchania tego, co nam dzisiaj powie. Myślę, że wzruszy nasze serca. Dziękuję. That sounded good. Hi, my name is Nipun and this is Roman, who is going to be translating. Cześć, nazywam się Nipun, a to jest Roman, będzie tłumaczył. What I thought would be good is maybe we start with a minute of silence. Pomyślałem, że dobrze będzie, jeżeli zaczniemy od chwili ciszy, Just to ground ourselves. żeby się ugruntować. Thank you. Dziękuję. So what I thought I would do today is, should I stand or is it okay if I'm seated? Czy to w porządku, jeżeli siedzę, czy wstać? Yeah? Okay, I can be relaxed. Mogę się zrelaksować? What I thought I would do today is share some stories of compassion that have moved me. Chciałem dzisiaj podzielić się historiami o współczuciu, które szczególnie mnie poruszają. And a little bit about my journey along the way. I też o drodze, którą odbyłem przy okazji. So this was actually a billboard. I come from California in America, and this was a billboard in California for about one day. Ja pochodzę z Kalifornii w Ameryce i to tam był billboard na ulicach przez mniej więcej jeden dzień wystawiony. Then they realized you can't commercialize the Dalai Lama, and so they took it down. Potem zdali sobie sprawę, że nie można zrobić Dalai Lamy skomercjalizowanego i zdjęli to. But I really like the 4 words on the billboard. It says, be selfish, be generous. Ale bardzo mi się podobały te 4 słowa na billboardzie. To oznacza bądź samolubny i bądź szczodry. All too often, if we are being generous, if I have 5 pencils and I give you 2 pencils, I have 2 less pencils, right? So how is it in my own interest to be generous? Czyli jeżeli zakładając mam 5 ołówków, podzielę się, komuś dam 2, mam 2 mniej, to w jakim stopniu w moim interesie jest bycie szczodry, hojny? If your worldview is just external, then it's true that in giving you lose. But if you count the inner experience of generosity, in giving you actually gain. Czyli jeżeli postrzegamy siebie jako takich oddzielonych od świata zewnętrznego, no to rzeczywiście ogólnie patrząc, to dając, to tracimy, ale jeżeli postrzegamy siebie przez pryzmat wewnętrznego doświadczenia właśnie szczodrości, hojności, to tak naprawdę obdarowując zyskujemy. In our inner world, the more we smile, the more we want to smile. The more we hug, the more we want to hug. The more we love, the more we want to love. Czyli z punktu widzenia wewnętrznego świata, im więcej się uśmiechamy, tym więcej chcemy się uśmiechać, im więcej przytulamy, tym więcej chcemy przytulać i być przytulani i też im bardziej kochamy, tym więcej chcemy kochać. And this is really backed by a lot of neuroscience in this day and age. Science tells us that when you give, even if you don't want to give, you release neurochemicals in your body that make you feel elevated. Czyli to jakby odnosi się do neuronauk, tak? Neuronauki nas uczą, że wtedy, kiedy obdarowujemy, to wtedy w naszym mózgu wydzielają się substancje chemiczne, które powodują u nas podniesiony stan. So, how did I grow in generosity? I think the first stage for me was that I wanted to give, and giving made me happy, and so I gave.
Więc w jaki sposób wychowałem się w szczodrości, jakby w takim poczuciu, że wtedy, kiedy obdarowuję, to wtedy ja zyskuję. But then as I gave, I have been doing a lot of giving in small ways, sometimes in big ways. But as I gave, no matter what the size of my giving, I realized I couldn't give without receiving. Czyli jakby obdarowując niezależnie od tego, jak wiele dawałem, zdawałem sobie sprawę, że wtedy, kiedy daję, to wtedy ja dostaję. And as I learned that, wow, you know, when you give a hug, you cannot give a hug without receiving a hug. It's impossible. In the same way, I realized that you cannot do anything kind for somebody else without receiving. Czyli tak samo wtedy, kiedy zdając sobie sprawę, że wtedy, kiedy kogoś przytulam, to nie mogę przytulić nie będąc przytulonym. I tak samo nie mogę obdarować kogoś, czy też uczynić jakiegokolwiek dobrego uczynku, jednocześnie nie będąc obdarowanym w tym samym czasie. But so many times we keep track of how much we gave and how much we received. Czyli jakby jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że pilnujemy, liczymy ile dostaliśmy, a ile daliśmy. And so for me, the third stage was dancing, which is where you don't keep track of how much you have given and how much you have received. Maybe in this moment you are giving, maybe in this moment you are receiving, but in the dance it doesn't really matter. Czyli dla mnie takim trzecim etapem był taniec, tak? Wtedy, kiedy tańczymy, trudno jest pilnować, ile razy daliśmy, ile razy dostaliśmy. To się dzieje cały czas. And this is a photo of me with hair. Tu jest zdjęcie, jak jeszcze miałem włosy. I used to have hair once upon a time. Kiedyś dawno temu miałem włosy. This is from my walking pilgrimage. 6 months after my marriage, my wife and I went on a pilgrimage across India. And we ate whatever food was offered and slept wherever place was offered. Czyli to zdjęcie jest zrobione 6 miesięcy po ślubie moim. Tutaj ja i moja żona jesteśmy na pielgrzymce w Indiach, gdzie byliśmy przyjmowani, goszczeni, dostawaliśmy jedzenie po drodze. And that's remarkable. What if you are completely dependent on the kindness of strangers for you to survive? Jest to o tyle doniosłe, że jesteśmy wtedy całkowicie zależni od dobroci całkowicie nieznajomych osób, wiedząc, że od tego zależy nasze przeżycie. So you're going into a community, you don't know anybody. Imagine if I took all your mobile phones away, if I took all your wallets away, and I dropped you into a place and I said, I'll see you in 1 year. Czyli żeby zrobić takie porównanie, jaka to jest zależność, gdybym wziął wam wszystkie telefony i wszystkie portfele i wrzucił was gdzieś do jakiejś społeczności lokalnej i powiedział, słuchajcie, wrócę za rok. And what we discovered is the power of love. To, co żeśmy odkryli, to jest moc miłości. What we discovered is that there would be people who would have no food for themselves, but they would borrow food to feed us. Odkryliśmy, że są ludzie, którzy sami dla siebie nie mieli żywności, ale pożyczali żywność od kogoś jeszcze, żeby nam ją dać. And when you have received even one meal in your life like that, you wonder if you are giving or receiving in that moment, and you cannot keep track, so all you have to do is dance. Czyli jeżeli chociaż raz zostaliście w życiu tak obdarowani, to już nie możecie przypilnować, ile dostaliście, a ile daliście, i wszystko, co możecie robić, to tańczyć. So, I think what I learned about giving as I went deeper into it is that I think there are 3 kinds of giving. There's giving out of sympathy, there is giving out of empathy, and there's giving out of compassion. Sympatii, empatii, compassion. Czyli to, czego się nauczyłem, że są 3 rodzaje takiego obdarowywania. Można obdarowywać się z sympatii, można obdarowywać się z empatii oraz
ze współodczuwania. I like the translation of sympathy and empathy. Sympathy. Podoba mi się tłumaczenie sympatia, empatia. When we do a small act of kindness and we ask ourselves, was this sympathy? Was this empathy? Or was this compassion? It's very hard for most people who haven't done inner work to know the difference. Czyli podoba mi się też takie zastanawianie się podczas takich małych właśnie aktów dobroci, czy to płynęło właśnie z sympatii, z empatii, czy ze współodczuwania. Tak? Ludzie, którzy nie robili pracy wewnętrznej, zazwyczaj nie są w stanie tego rozróżnić. But what science tells us is that sympathy activates a very different part of your brain, empathy activates a very different part of your brain, and compassion activates a very third part of your brain. They all are very different, distinct experiences. Nauka mówi nam, że te trzy różne akty, sympatia, empatia, współodczuwanie, że aktywują zupełnie odmienne części mózgu. And so one of the things that makes a big difference in figuring out like what is compassion, that's what I want to focus on today. And one character trait of compassion is something that I learned from a story by Mother Teresa. So this is, oh sorry. Czyli jakby ta jedna z tych opowieści, jakby tego rozróżniania dotycząca współodczuwania, dotyczy Matki Teresy. So Mother Teresa, she was in her center, and one of my friends was volunteering. She was very young, and a funder, someone who had supported them financially, came to visit, and at the end he wanted to take a photo. Czyli jakby w ośrodku Matki Teresy znajoma mi bardzo młoda osoba jakby była na wolontariacie i jeden z fundatorów, który tam przybył, chciał zrobić fotografię. So they all line up to take a photo, and the photographer says, "Oh, sorry, that's not a good photo. Can you move back a little bit?" Czyli podczas robienia tego zdjęcia fotograf powiedział, wtedy kiedy ustawili się już do zdjęcia, powiedział, przepraszam, to nie jest dobre zdjęcie, proszę stań troszeczkę z tyłu. They took a second photograph, and the funder looks at it and he says, "It's still not good enough. Mother Teresa, can you move your head to the right?" Potem fundator patrzy się na to zdjęcie i mówi, no cały czas nie jest to dobre zdjęcie, Matko Tereso, proszę, czy mogłabyś trochę głowę na prawo pochylić? And my friend who is volunteering is watching all of this. Moja przyjaciółka, która tam była na wolontariacie, jakby patrzy się na to wszystko. And then when they took that second photo, they looked at it and they said, "Still not good enough." And they actually went and moved Mother Teresa's face. I patrząc jakby na to kolejne zdjęcie, mówią, cały czas nie jest to dobre zdjęcie i zaczęli po prostu fizycznie ustawiać twarz Matki Teresy. So my friend watching this is furious, says, "How dare you use Mother Teresa as an object for your photo that's going to hang on a wall? Here is an icon of compassion. How dare you do that?" Czyli moja przyjaciółka się wkurzyła, mówi, jak śmiecie w ogóle wykorzystywać Matkę Teresę w taki sposób do tego, żeby potem ją powiesić na ścianie fotografii. Ona jest tutaj ikoną współczucia, jak to robić. But she didn't say anything because Mother Teresa was not saying anything. Ale ona sama też nic nie powiedziała, bo Matka Teresa też nic na to nie mówiła. But then, when they all left, she goes up to Mother Teresa and she asks, "Mother, why didn't you say anything?" Że jakby ona nic nie powiedziała, dopóki oni nie wyszli, i potem ona podeszła do Matki Teresy i spytała się, Matko, czemu nic nie powiedziałaś? And Mother Teresa shared one line which changed my friend's life. Matka Teresa podzieliła się jedną wypowiedzią, która zmieniła życie mojej przyjaciółki. She says, "My dear, there are many forms of poverty." Powiedziała, moja droga, jest wiele form ubóstwa. And what she also teaches us with that is not only that there are many forms of poverty, but
the converse is also true, that there are many forms of wealth. Czyli jak gdyby to, czego uczyła jednocześnie, to nie tylko, że jest wiele form ubóstwa, ale na odwrót również jest też wiele form bogactwa. And compassion, we talked about the difference between sympathy. In sympathy, you're handing down. In empathy, it's like a neighborly giving. You're taking on the pain of other people, and that becomes very, you burn out very easily. But it is in compassion that you're able to get a very broad, multidimensional view of what is happening in that moment. Czyli jakby patrząc się na to ze strony tego rozróżnienia, można powiedzieć, że takie obdarowywanie z sympatii jest takim wydawaniem czegoś z góry, obdarowywanie poprzez empatię jest na równi, jest właśnie sposobem na to, żeby przejąć czyjś ból, ale dopiero obdarowanie poprzez współodczuwanie jest takim bardzo wielowymiarowym i szerokim obdarowywaniem. And so in my journey, I said, I've been holding this question that how can I grow in compassion? Czyli podczas mojej podróży miałem w sobie takie ciągłe pytanie, w jaki sposób mogę wzrastać poprzez współodczuwanie. We started an organization called Service Space 20 years ago when I was young, and it does a lot of different projects, but at its core, it's about growing in compassion. Service Space, SPAC. Czyli założyliśmy właśnie organizację pod tytułem Service Space, przestrzeń służenia, It does a lot of different projects, but at its core, the purpose is for us, for me, to grow in compassion. Czyli ona ma wiele różnych projektów, którymi się zajmuje, ale takim rdzeniem tej działalności jest dla mnie po prostu wzrastanie we współodczuwaniu. I'll skip this, it's a little technical, but if you were to ask me that how have I grown in compassion, someone asked me, a teenager asked me how have I grown in compassion, and I said, well, it's been in 4 different years. So just as you have in college, you have freshman year, sophomore year, junior year, and senior year, at least in America. I listed 4 things that I want to share with you today. Czyli jakby to trochę technicznie może zabrzmieć, właśnie spytała mnie nastoletnia osoba, to w jaki sposób mogę wzrastać we współodczuwaniu i jakbym miał to wyliczyć, to tak w taki sposób, jak na 4 lata dzieli się okres gimnazjalny w Stanach, że jest okres tam juniora, seniora i tak dalej. So in the first year, what I learned in the early stages of compassion, you realize that you have to search for opportunities to be compassionate. Czyli jakby podczas pierwszego roku tego juniora, to szuka się możliwości znalezienia się w współodczuwaniu. So it was one of my wife's birthdays, and she loves flowers. So I decided that I would go and get her flowers. Czyli były urodziny mojej żony, na które ja zawsze przynoszę jej kwiaty, więc postanowiłem, że pójdę i zdobędę dla niej te kwiaty. But she also loves for me to go running because she says I've put on a lot of weight. A jej też się bardzo podoba, jeżeli ja przy okazji biegam, dlatego że ona twierdzi, że bardzo przybyło mi wagi. So like any good engineer, I decided to try to do 2 things at the same time. Więc jak każdy dobry inżynier stwierdziłem, że zrobię 2 rzeczy naraz. What I decided to do was go running to go get her flowers. Zdecydowałem, że pobiegnę, żeby kupić dla niej kwiaty. So I go to the store and I'm jogging and I pick up her favorite, she likes sunflowers, and I picked up sunflowers, and she also likes lilies. And so I said, you know, it's her birthday, I'll get both of them. So I got 2 bouquets. Więc jakby biegnąc po te kwiaty, znalazłem jej 2 ulubione rodzaje kwiatów, czyli słoneczniki, lilie, i kupiłem dla niej 2 bukiety. And now I have to come back
And I hadn't thought this far, but now I have 2 bouquets and I'm running with 2 bouquets. Czyli jakby wcześniej tego nie przemyślałem, ale zorientowałem się, że biegnę z powrotem z 2 bukietami. So I'm sure it's looking very odd to people. And I was coming close to our apartment, and this young girl she goes to a high school near our apartment. She's coming this way, and we make eye contact. Czyli biegnąc z powrotem, zdałem sobie sprawę, że to może dziwnie wyglądać, jak biegnę z 2 bukietami. I wracając napotkałem po drodze dziewczynę, która chodzi tam do liceum i jakby szła w przeciwną stronę. I nawiązaliśmy kontakt z ruką. And she looks at me and she asks me, "Oh, for me, you should have." No i ona mówi, no dla mnie powinieneś mieć. And I was running, so I was out of breath. I wanted to go there and I wanted to go up. And because I had that agenda, it didn't occur to me that I should have just given it to her. Czyli ponieważ byłem tak przejęty i tak zajęty myślą, że muszę szybko tutaj dobiec i pobiec na górę, to nie wpadłem na to, że po prostu powinienem i też dać. Because that would have made my wife even happier if I told her that I actually gave it to somebody who said, "Oh, you should have." Nie wpadłem na to, że moja żona by jeszcze bardziej się ucieszyła z tego, że mi powiedział, że ktoś przy okazji dostał też kwiaty i ktoś powinien też dostać kwiaty. So in the first year, we often have these opportunities, but we miss some of them because we have an agenda, and we take some of them, we catch some of them. But the whole purpose of that first year is to orient ourselves so that we start seeing that, oh, I can be kind, I can be compassionate. Czyli podczas pierwszego roku pojawiają się nam takie szanse, część z nich łapiemy, część z nich przegapiamy, jakby nie wpadłszy na to, że też powinniśmy je byli wykorzystać. And there's many such stories that I can tell you, but if maybe in the question and answer I can tell you more stories. So then in the second year, what we learn is that as you take the opportunities to be compassionate, to be kind, one very immediate thing happens, which is that you connect. Czyli jakby mogę więcej takich historii jeszcze opowiedzieć a propos tego pierwszego roku w trakcie pytań i odpowiedzi, a jakby tylko powiem teraz, że podczas drugiego roku, during the second year, you learn that compassion connects. okay. Uczymy się, że poprzez współczuwanie łączymy się. So this is what you see is a smile card. Maybe you can you give me one? So the smile card says that you do a small act of kindness for somebody. They don't know who you are. Do you have tolls in Poland? Oh, you have it. Oh, you guys are amazing. You can leave it, but I'll just explain it using this card. Where, let's say, do you have a toll booth in Poland? Toll booth? Like you pay car in the car, you pay toll? Yes. Yes? Usually, yes. Sometimes. Some places. So for example, if you were to go on a toll booth and you pay for the car behind you, so when the next car comes up, it says your toll has been paid for by somebody before you, and you leave a smile card, and the smile card says, you don't know who did this, but don't let the chain stop with you. Pay it forward. Do something kind for someone else. Czyli to jest taki przykład, jak w Stanach są płatne drogi, u nas też są takie, nie tylko przy przyjeździe na autostradę się płaci. Możecie zapłacić wtedy za ten samochód, który jest za wami i oczywiście ci ludzie nie będą wiedzieli, kim jesteście, ale możecie zostawić taką właśnie wizytówkę z tym napisem smile, uśmiechnij się i z taką intencją, żeby ten łańcuch dobroci na was się nie zatrzymał. So I have seen how a lot of people, for example, will go in a restaurant and they will pay. So I was having lunch with one of my friends. He happened to be a very rich person. And so we had this dialogue, and at the end of the meal, sort of like how Maya and I were fighting today about who would pay for the meal, we were fighting. I will pay, and he says, no, I will pay. And
Czyli jakby też byłem na takiej dosyć drogiej restauracji z bardzo bogatym przyjacielem i pod koniec posiłku zaczęliśmy się intensywnie spierać, tak? Ja zapłacę, nie, ja zapłacę, nie, ja zapłacę. Tak jak też była dzisiaj taka sytuacja. So as we were fighting, I said, you know what, let me pay for you, but why don't you pay for another table? No i w końcu żeśmy doszli do konstatacji, dobrze, to pozwól, że ja zapłacę, a ty zapłacisz za inny stolik. So he says, okay, that's a good idea, because we had just been talking about the smile card. So he was like, okay, I understand. But see, when you hear it, it's very different. But when you actually do it, it's a very different experience. Czyli też mieliśmy ze sobą tą wizytówkę z uśmiechem i w końcu on mówi, tak, dobrze, rozumiem, niech tak będzie. I mogliśmy się zastanowić nad różnicą, jak to jest, jeżeli się o tym po prostu słyszy, jak się to rzeczywiście robi. So the first thing, the waitress comes, and as the waitress comes, she looks at him and he says, I would like to pay for somebody else in this restaurant. And the first thing the waitress says is, why? Czyli podchodzi kelnerka i on mówi, słuchaj, no chciałbym zapłacić za kogoś innego. I pierwsze, co przychodzi na usta kelnerce, to pytanie, dlaczego? And he says, well, I just want to make somebody's day. Right? So they have this conversation about it. And then the second question that the waitress asks is, okay, which table? Czyli jakby zaczynamy na ten temat dyskutować, on tłumaczy, no chciałbym po prostu uszczęśliwić komuś dzień. I podczas tej dyskusji do kelnerka się pyta, no dobra, za który stolik? So now he's looking and he's saying, no, too happy, medium, okay, you know. I don't know how he decided, but he decided on a table. Czy jakbym zaczął tak się rozglądać i oceniać, no nie, tamci są za szczęśliwi, ci są tak w miarę, potem mówię, o tutaj, tamten stolik. Nie wiem według jakich kryteriów on to oceniał też. So now the waitress, who is still a little confused herself, has to go and explain it to that table. Czyli kelnerka wtedy ma zadanie, już sama będąc zdezorientowana, jeszcze podejść do tamtego drugiego stolika i jeszcze zacząć to tłumaczyć wszystko. Now, this is supposed to be anonymous, which means that you don't say, I am doing this, right? But sneakily, you kind of want to see the reaction, right? Czyli to ma być niby w sekrecie, tak, że to jest anonimowe, ale tak po cichutku chcecie zobaczyć, jaka będzie reakcja. So he said, but he's sitting in front of me, so he says he can't look over there, that would be too much, you know. So what he did was, he looked in the window which had the reflection of what was going on. Czyli jakby siedział naprzeciwko mnie plecami do tego stolika, więc nie mógł się patrzeć bezpośrednio, ale mógł patrzeć w szybę okna, w której było odbicie, jakby co tam się dzieje. And I am supposed to be like a seasoned person, so I was like, I can't even look there, so I'm looking at him. Ja jakby tutaj występowałem jako już wysezonowany weteran, więc nie mogłem się patrzeć też tam dalej, tylko patrzę się na niego. So the action is happening there, he is looking there, and I'm looking at him. Więc działanie odbywa się po jednej stronie, on siedzi gdzie indziej, ja się na niego patrzę, a on patrzy się jeszcze gdzieś w inną stronę. And you could just tell that there was so much love on that table, and our waitress, when she comes back, we looked at her and we said, how did it go? Więc można było wyczuć, że rozlewała się tam miłość, no i jak podeszła do nas z powrotem kelnerka, to nie mogliśmy wytrzymać i niecierpliwie pytać się, no jak poszło. Now this woman, the waitress, was so confused before, asking why, now she's beaming. Right? Więc ta kelnerka, która wcześniej była po prostu całkowicie zdezorientowana z tym pytaniem dlaczego, a teraz jakby cały czas promieniowała już. And we asked her what happened, and she says, I looked at that, I went over there and I told them that someone you don't know wants to make your day and has paid for your meal, and here is a smile card and you can pay it forward.
they looked at me and says, "Do you guys do this here all the time?" Więc jakby ona zapytała się, opowiedziała krótką historyjkę, że podeszła do tych ludzi i mówi, tutaj anonimowo ktoś za was zapłacił, macie tutaj tą wizytówkę i możecie zapłacić za kogoś innego. No i wtedy dostała od tych państwa pytanie, czy robicie tutaj tak cały czas? Because if you do, then we want to move here. Bo jeżeli tak robicie, to my chcemy się tutaj przeprowadzić.